E 48 ngā tūtohinga kei roto i te pūrongo a te Whare Pāremata e pā ana ki te oranga o ngā tamariki Māori hei whakatutuki ake mā te kāwanatanga. Nā te Kōmiti Whiriwhiri Māori te pūrongo i tuku, mei kore noa e tūpono ka ora ake i te kāwanatanga te āhua noho o te tokomaha o ngā tamariki Māori. Hei tā te Toihau o te Kōmiti, a Tau Hēnare ki Te Karere, ko te tūmanako mā tēnei pūrongo i mahia ai e ngā rōpū katoa o te Whare Pāremata, E rite tahi ai te āhua noho o ngā tamariki Māori ki te āhua noho o ngā tamariki o iwi kē. Kua tohua te pūrongo nei hei whakamaharatanga ki a Parekura Horomia.